als adr wäerten d'Approbatioun ginn zu deenen zwee Accorden. Ech ginn dem Här Bodry absolut Recht, et geet hei ëm eng technesch Annex zu engem Traité, deen net muss der Ratifikatioun ënnerleien. Genau dat selwecht hu mer an anere Fäll. Dat kënne militäresch Traitéë sinn, wou Donnéeën dra sinn, déi net fir de Public bestëmmt sinn. Hei geet et ëm Adressen, ëm Kontaktpunkten. Dat ass eng technesch Annex. Par conter, wou ech em net Recht ginn, ass d'Iwwerinterpretatioun, ab wéini ass en Traité normativ an ab wéini ass et just eng politesch Absichtserklärung. Mir sinn der Meenung, all Traité, all, egal wéi en heescht, och wann e Memorandum heescht, ass der Ratifikatioun ënnerworf, soubal wéi Obligatiounen agaange ginn. Dat eent ass eng Absichtserklärung, do ginn ech Iech Recht, oder technesch Ofkommen, mee soubal wéi wierklech bannend Engagementer agaange sinn, muss dat dem Parlament soumettéiert ginn. An dat ass haut net ëmmer de Fall. Ech erënneren do notamment un d'Programme indicatifs de coopération zum Beispill, wou mer Engagementer aginn an déi mer haut net der Ratifikatioun ënnerleien. An do, denken ech, leie mer falsch par rapport zu eiser Verfassung. Très bien. Merci dem Här Reding.